Aceh nyoe. Nanggroe Aceh nyoe teumpat lôn lahé. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai syedara lôn mandum, uroe nyoe meurumpok lom deungon Dewi Inovator, ya. Baik, kali nyoe kita sedang seudati sehari berbudaya pasti Aceh, ya, ibu-ibu kan. Namun sebelum jih jangan lupa di-subscribe channel Dewi Inovator, di-share, di-like ya teman-teman ya. Agar lôn leubeh seumangat lagi lôn peugét video-video menarik lainnya, tentu bermanfaat bagi tanyoe mandum. Oke, Bu Rohana. Nyoe tanyoe kan teungoh tapeugét acara titip kameh, ha? Titip kameh aneuk miet, tapeugét seudati. Jadi ba kegiatan-kegiatan awak Aceh tanyoe mandum, ciri khas budaya Aceh tentu jih, ya. Menurut Bu Rohana, nyoe gét peuhan nyoe tanyoe tabiasakan bagi aneuk miet tanyoe tapeulaku lagée nyoe? Baik. Meunyoe menurut lôn, sangat-sangat gét karena tanyoe tinggai di nanggroe Aceh. Jadi, tiep-tiep ureuëng nyang tinggai nanggroe Aceh harus bisa berbahasa Aceh, mengetahui adat-adat Aceh setidak jih. Jadi harus tabiasakan dari usia umur anak-anak di sekolah dasar. Baik, terima kasih Bu Rohana. Jadi penting that bagi aneuk miet tanyoe nyoe tapeubiasa lagée nyoe. Jadi nyoe han tanyoe kon keuh nyoe kon guru nyang peuturi lé di sikula tentang budaya Aceh. Jadi aneuk miet tanyoe payah akan mengenal akan budaya Aceh, Bu. Ya. Baik, nyoe kamoe teman-teman teungoh lom kamoe luh daun ôn kaca. Bu Mur, nyoe teungoh neuluh ôn kaca kan? Kiban cara jih, peue-peue lé akhé jih jeuet taboh bak ukée? Ôn kaca nyoe geuluh geupisahkan ngon tuleueng daun, ngon tuleueng ôn, supaya untuk watée tapéh jeuet halôh, watée taboh bak ukée rata. Di Aceh nyoe geuboh gaca seulama 3 malam. Jadi enteuk ôn kaca nyoe teman-teman kan ka lheueh geuluh tuleueng jih, nyoe tuleueng kamoe kheun na geuh. Tuleueng nyoe enteuk nyoe meusajan jih na tuleueng hana lagak watée tanyam kumat-kumat. Jadi nyoe geuluh enteuk jadi seurat jih hana lé. Jadi enteuk licén watée tapéh nyoe batée péh, ha. Enteuk tapraktekkan Bu Mur. Bu Yani, kiban peungalaman droen hak jih neugeuboh ôn kaca nyoe? Ya, terima kasih Bu Dewi. Jadi pengalaman memang di Aceh, khususnya di Aceh nyan, boh ôn kaca nyan sebuah tradisi ya, tradisi dan memang dari Aceh ya memang Bu Mur ya. Aleuh nyan, ôn kaca nyan memang meunyoe hana taboh sang hana meuriah, hana hi dara barô. Jadi meunyoe ka taboh, sit nyan, sit meuri ju dara barô di dalam rumoh nyan hana payah tatanyong lé, sit ka leumah nyan bahwa dara barô lagée nyan. Jadi ureuëng-ureuëng tuha nyan mandum ikot partisipasi bersama. Jadi dara barô ngon nyan sit meuriah laju meunyoe jeuet pengantin ya. Makasih Bu Yani nyan ban. Nyan, tanyoe ka tateupeue bunoe kan penjelasan dari Bu Yani, dari pengalaman gobnyan watée jeuet keu dara barô, jadi penting that geuboh nyoe kan. Baik teman-teman, bék tuwoe neu-subscribe channel Dewi Inovator supaya lôn leubeh seumangat lagi lôn peugét video menarik lain jih nyang bermanfaat bagi geutanyoe mandum. Nah, teman-teman, nyoe kan geupéh ôn kaca. Bunoe ka lheueh geuluh di guru. Nah, inoe akan dipéh di aneuk miet geutanyoe. Cara péh jih biar aneuk miet tanyoe tahu kiban cara péh ôn kaca nyoe. Aneuk-aneuk ibu. Nyoe nan jih ôn kaca, meunyoe dalam bahasa Aceh. Meunyoe bahasa Indonesia, kon peue? Ya. Jadi ôn kaca nyoe tanyoe gunakan untuk dara barô. Dara barô, nyan, meunyoe dalam bahasa Indonesia, inai. Pakai inai. Pada saat mau ada pesta perkawinan. Ya. Jadi Bu Mur nyan geuboh lé tuleueng jih. Ôn gaca nyoe, bunoe na Na tuleueng. Tuleueng, tuleueng ôn. Nah, tapisahkan dilée. Tuleueng ôn jih ngon ôn agar watée watèe tapéh halôh. Nah. Bèk na seurat-seurat jih. Bèk na beuseurat. Nah, jinoe akan tanyoe cuba. Tapéh ôn gaca nyan ngon batèe. Batèe seumeupéh. Cuba Nura, batèe nyan. Geuboh jih ka likot-likot. Likot. Nah, ôn gaca nyoe jinoe akan tagiléng. Tapéh. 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 Bukan tapéh u. Ci Nura, praktek. Perhatikan. Nyan ka iteubiet, nyan ka halôh. Ka halôh, bacut-bacut ka halôh. Nyoe ôn kaca. Nyoe tu warna jih merah. Warna jih beumerah. Watèe ka halôh untuk ôn gaca nyoe ka halôh, taboh bak ukèe. Taboh bak ukèe. Warna jih peue enteuk jeuet? Baru taboh bak ukèe, seumalaman tapreh. Singoh beungoh jih, tapluek ôn gaca nyang ka tho. Lheueh nyan, ukèe tanyoe beuwarna merah. Merah. Biasa jih dara barô sibeulom geuboh gaca geupeusijuek peusunténg. Tahu peusunténg? Ka meunjadi halôh. Nah, dari nyoe ka jeuet lagèe nyoe. Pakai blender ureueng jameun. Peue nan jih nyoe? Batèe seumeupéh. Nya, inoe taboh teuk bak jaroe. Nyan neuk mieng-mieng mandum. Taboh bak jaroe dara barô. Mangat dara barô jih lagak. Lagak. Nah, nyoe lé ureueng Aceh harus pakai nyoe watèe jeuet keu dara barô. Nyoe dibuka jih sampai tho, meunyoe di Aceh geuboh jih watèe malam, óh lheueh seumayang Isya. Untuk warna ijo nyoe berubah menjadi warna merah. Ya, jadi dara barô ya. Nah, nyoe cara peugèt aweuek. Kemudian, dalam bahasa Indonesia jadi batang kelapa. Jadi, ayo ulangi, apa itu, Bu? Ya, batok kelapa. Jadi, kalau pergi ke pasar, jangan minta batok kelapa, bruk pula. Ya. Cara peugèt aweuek deungon bruk. Cara peubuet jih, bruk nyoe pertama-tama iasah ilèe. Lheueh iasah, tapeubuang dua nyoe. Nah, teman-teman sudah melihat ya rangkaian acara kami di hari ini di uroe nyoe ya. Ka lheueh neungieng mandum kiban, masya Allah ya. Mudah-mudahan aneuk miet geutanyoe mandum jeuet paham budaya, tradisi, makanan kuliner khas Aceh tentu jih. Baik, teman-teman, nyoe mantong nyang dapat lôn sampaikan untuk pertemuan kali nyoe. Bèk tuwoe neu-subscribe channel Dewi Inovator, di-share, di-like ya teman-teman ya, agar lôn leubeh seumangat lom lôn peugèt video-video laén jih nyang bermanfaat tentu jih keu tanyoe mandum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.